Gawe capek banget ini. Lapar. Oh, udah punya bini kayaknya ada yang masakin. Ya tadi pagi ya, kali ada lauk. Ya. Nasi doang. Oh, norak. Semangat banget rasanya. Gua nelpon si One ah. Kali dia punya lauk nasi. Makan lauk nasi doang ora ketahuan. Dah, mana sih yang kriaan? Ya, dah, ini mah suara pasar malam di Jati ini mah. Buset. Halo, assalamualaikum. Ah, Mek. Kenapa sih lu nelpon gua? Posisi lagi di mana, Nan? Gua lagi di tempat kriaan ini. Iya. Di tempat orang kriaan. Nah, kebeneran. Bawain gua lauk apa? Apa ge di tempat kriaan makan banyak biasanya. Sayur-sayur cecek ge. Ayam kecap ge. Ya, gua makan ora ada lauknya pisan ini. Tebar nasi putih doang. Ya. Set. Iya. Ayo dah, ntar gua bawain ya. Apa aja yang bisa dimakan? Ah, buat temen nasi. Iya dah. Lu tunggu aja dah. Ya. Ya. Oke, gua tunggu. Yo, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gua ke rumah Abang Oman ah. Kali-kali dia bisa nambahin. Kalau dari Sionai kan gua dapat sayur cecek sama ayam kecap. Kali dari dia mah bisa nambahin apa gitu biar double. Waalaikumsalam. Ada apa ya? Bang, saya pengen main ke kemari. Minta lauk kalau ada mah. Pantesan mukanya rada-rada asem. Kayaknya belum makan dari 3 hari yang lalu. SD gua belum makan. Lucu Iya, kan? bengking ya. Iya, amit tinggal tulang doang. Iya tuh. Kalau Nasi doang ini. Iya, ya Allah sih ora anu bisa sama ora semangat. Iya. Men, maaf ini di kita kagak ada apa-apa ini. Ya, ini orang apa gitu, Bang? Apa ya? Ya apur kalau ada mah saya mau. Gua beliin kali ya. Ya gua beliin dulu dah. Bang Cobek, bengong baik. Ini kita bawain. Kelaparan, Bang. Nih, pasti lu seneng. Buset deh. PA kali lu. Lah, ini Aku mah minta makanan. lauk. Lah, ini makanan kita, makanan orang Belanda. Ini. Bukan, lu mana nyambung nasi sama tape. Ya beneran lah. Coba ini orang luar itu makan nasi sama tape. Kacau lu, ah. Lah, Orang begini mah. Gua simpan ntar bakal habis ngopi ya. Bagian ntar si Ono yang kali bener dia mah. Ono, tadi gua udah ada bayang-bayangnya. Nah, coba. Tadi dia mau bawain gua sayur cecek Ya. sama ayam kecap. Nah. Sedep itu. Iya, udah bagian ini mah bakal habis makan kopi. Ya udah. Nasi putih sama tape. Wah, gila kalau dibayangin. Tak sanggup gua bayangin dah. Ngaco. Kalau sayur cecek sama ayam kecap baru nyambung. Emang lawannya. Ada beda. Nih, Mek. Dari kriaan nih, gua bawain. Oke. Ya. Thanks ya. Oke, Mek. Akhirnya sayur cecek gua dateng juga. Lah. PA, lu udah sama-sama PA temen najis. Yang satu ngasih tape, yang nggak satu lagi ngasih apem. Sayur cecek sama ayam kecap mana ini?